Governu liuhusi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómika, no mós Ministru Turizmu Ambiente, Señór Francisco Kalbuadi Lay, asina akordu ho governu Xina, liuhusi Embaixadora Repúblika Xina iha Timor-Leste, hodi implementa projetu reabilitasaun Parke Kosteira, no mós Jardín Sidade ne'ebé hetan apoiu husi governu xineza. Tuirmai maluk sira, asina akordu ne'e hala'o iha edifísiu Vise-Primeiru-Ministru iha Farol, Dili. Dia 3 de agosto, ami husi Ministériu Turizmu Ambiente, nune'e mós hanesan Ministru Koordenadór ba Asuntu Ekonómiku, hamutuk ho Exelénsia Embaixadora Xina nian iha Timor-Leste, Embaixadór Wang, ami asina ona akordu ida, hanesan finaliza ona akordu ida, ne'ebé maka projetu ida-ne'e hahú ona tinan tolu liubá, komesa halo design, inísiu, depois halo survey, ho apoiu tomak husi governu xinés nian, liuhusi orientasaun Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik, mak tun hamutuk ho tékniku sira hotu-hotu, survey, ho ekipa rua ne'e tun to'o iha Tasi Ibun, liuliu husi Farol, embaixada sira to'o mai iha Farol Menara ninian. Iha projetu ida ne'ebé maka oferta, ka ko'alia hanesan grant, husi señora, liuhusi señora embaixadora, ho nia esforsu tomak, ikus mai hetan aprovasaun husi governu sentrál Xina ninian, fó duni projetu ida-ne'e mai, atu ajuda Timor-Leste, ita bolu dehan katak atu halo mudansa, liuliu iha kosteira, praia ninian, parte kosteira nian, ita bolu inglés karik beautify city, tinan tolu liubá. Ho apoiu tomak governu xinés nian, i liuliu esforsu husi señora embaixadora, ohin finaliza ona. Sei iha ekipa ida ba ona iha Beijing, kompostu husi Ministériu Planeamentu, Ministériu Finansa, Obras Públikas, ADN, CNA, nune'e mós husi Ministériu Turizmu Ambiente, ho MECAI ninian, hamutuk na'in-ualu, sira mesak tékniku de'it, diretór jerál na'in-tolu, arkitetu na'in-rua, no mós enjeñeiru na'in-rua. Bá tiha ona iha Beijing, para atu servisu hamutuk ho ekipa sira-nia parte, nune'e hanesan ohin finaliza, i ohin ami asina ona akordu ne'e, ita hanoin katak se bele lalais, iha fulan Outubru, hanesan ne'e bele komesa, i señora embaixadora ohin hatete dehan, sira sei tenta projetu ne'e sei hotu iha 2028, antes ita-nia atu simu knaar ida mak todan, priviléjiu mós todan, tiha ba prezidensiál ASEAN nian. Ne'ebé buat hotu preparadu, i sira sente dehan katak to'o iha tempu ne'ebá, buat hotu bele la'o ho di'ak, fatin ida-ne'e kapás tebetebes, i buat hotu-hotu sei finansia husi parte governu xinés nian. 非常感谢各位媒体的 Very happy to meet friends from the media today, and we are very happy to sign the technical agreement with His Excellency Vice Prime Minister Kalbuadi Lay and the competent authorities from the Timor-Leste government. This marks that the early stage design exploitations has been successfully completed. This agreement was negotiated between the Chinese embassy and the competent authorities, including the Ministry of Tourism and Environmental Protection and Economic Affairs, that is chaired by His Excellency Vice Prime Minister. And also it is supported and guided by His Excellency President José Ramos Horta during his visit in August